Sorkarno VC level bo dakti dakti ma rohornai. Hakhe choba kotor cholinai. Boni unnoyon mulok kajno VC level ta marinai. Maniya lamiya. Hakhe choba kotor cholinai. Hakhe Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra. Block deputation rwnani phaio. Chini uddesho kaisa je rega tabuk chwng sai mano, chwng kusukya. Chwng jodi samung tanglai tamo chwng dino duibar samung tangna nango ebong thik mote net ni problem ni bagwi tinio o dinni samung kwlai thango. Hala o dinni rang maya wngo. Oboni bagwi chwng tini block deputation roni phaio. Tei kwbangma chini problem tongo chini Tiprasani. Tamo hwnlai chini rasta ghat ni obab, chwng tini twi maya, chwng tini market stall kwrwi, thik mote bazar chwng khlai maya. Oboni bagwi chwng tini dole dole phai mano ebong chwng sai mano chini Tiprasa amchaio aswk lama hamya je tinio delivery rugi kaisa jodi hospital twlang thani thangla, hoi rastago delivery wngwi thangnai, obo hai position o sugwi tongo. Oboni bagwi chini Tiprasani bimarni bagwi ebong chini Tiprasarokni unnayonni bagwi chwng sai mano, BJP sorkar phaimani loge loge tamsa sabka sath sabka bikas hwnmani, kintu o bikas sudu chwng gram oncholo nukya, sohor oncholo nugo. Tini jodi sabka sath sabka bikas lai chini Tiprasa area o bo chwngno ronani wngthok, ebong chwng je twi maya, kwbangma jaga tabuk je twini problem, o twi jate chini Tiprasa amchaio gore gore borok je twi rwnani hwnmani obo jate wngthok hwnwi chwng tini dabi, o dabino chwng tini BDO ni swkango rwkha ebong BDO bai chwng salaikha, o matter no tisai nainai hwnwi sakha. Hambai. Chwngno to borok solution rwna to saka. First of all, puila chwng sanmani hwnkhe oro rega ni twi je problem wngwi tongmani tabuk, chwng salo waini ma thango. Hwnkhe chini nogo rogo bo haino bwrwi rok di poro, after 12 o'clock ni pore jephru nogo thangwi mai mui rok sungwi akhonwi chamani yagulo 2ta ni pore teisa haino hai rega join ma khai phiro. Hwnkhe amo bwrwi rokni bagwi specially ang sanai, ang khoroksa bwrwi wngwi. Amo nwng nukhungni bagwi bo teisa naina nango. Hwnkhe sometimes tamo wng, net problem wngkha hinkhe or jaga o je phungo thangwi samung tangmani bo kongya, or jaga o kaya wng thango waisa wuisu. Hwnkhe amoni tei bo problem, hwnkhe or jaga o chwng rwjak, chini or jaga o, je jaga o chwng 215 mano rega, chwng or jaga 340 rupees rwna bagwi chwng oro memorandum rwkha. Tei chini para rogo nugwi ta ang specially ang no twi bagwi phaikha. Amtwi hai kami rogo chwng BJP phaimani yagulo chwngno borok jo saka sabka vikas, sabka sath, amtwi hai kokthai rok. Phiya ba ang sak baithangno kwbangma para rogo thangwi nugo chini borok rokni voter ID bo kwrwi amtwi hai jaga bo tongo. Tei twi manya to tongo no, tei lama hamya, chini sujug subida schools rok kaham kwrwi je jaga o chwng bikas wngnai hinkha hinkhe specially chwng lama nango, electricity nango, chwrairokno education system kaham nango. Amo hai chwng para o thangkha hinkhe nukjakya. Oborokno tei chwng tini o jaga salaikha. Khe borok sao, borok je mansak, borok nai nai hinwi. Tabuk chwng nailaiya no bwskango bomtwi hai o chini result chini je rwmani khe aborok.